Шен гергара стаг марха кхобуш ву боху, амма ламаз деш вац, боьха а, цӀена а дуьйцуш лелаш ву боху цуьнца. Муха хила веза ша боху? Уггар дуьхьал хӀоттар дерг адамийн къематан ламаз ду. И ламаз кхочуш хилча бен кхин йолу Ӏамалшка хьожур волуш вац. إن أول ما يسأل به العبد يوم القيامة الصلاة. Дуьххьара хӀоттар дерг ламаз ду аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. من كان صائما فلا يرفث ولا يجهل аьлла. Марха кхобуш волу стага оьзда доцу къамел ма дойла цо, мохь ма хьоькхийла цо, хьера а ма вуьйлийла иза. فليس لله حاجة аьлла цо, أن يدع طعامه وشرابه. Цхьа яа малар ахь Ӏадитар Аллахь ша хьашт вац боху цо, хьо цул хьалха долу хӀуманаш Ӏадуьтуш ца хилча. Оьзда доцуш лелаш ву, довнаш дохуш ву, байнигаш йохуш ву, багетташ ву нахе, нахана зенаш деш ву. Хьоьга хьашт вац боху цо хьан яа Ӏадитар. كتب عليكم الصيام, шун марха кхабар тӀедиллина, كما كتب على الذين من قبلكم, шун хьалха болу умматашна тӀе ма-диллара, لعلكم تتقون, шу Делах кхоьрур дацара те аьлла. И марха кхабар Ӏалашо хӀун ю хьо? Делах кхерийта. Делах кхерар боху хӀун ду? Дала де бохург дар ду, Дала ма де бохург Ӏаддитар ду. Хьайна а, Аллахьан Ӏазапна юкъа пардо хӀотто ахь, Ӏибадатца, цо де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца. Хьо марха кхобуш валахь, хьо ламаз деш воцуш, хьо марха кхобуш воцуш, хьо Дала бохург деш ма вац. Хьо марха кхобуш, хьо багана хьайн дола деш ца хилча, хьан бӀаьрг ахь ларбеш ца хилча, боьха а, Ӏеса а лелаш хилча, наха зуламаш деш хилча, наха багетташ хилча, хьо Дала бохург деш ма вац. И марха кхабар цигахь лууш дерг Делах кхерар дара иза. Хьо хьагво лууш ма вац Аллахь Ӏазза ва Джалла. Хьо мацво лууш а вац. Ша бохург ахь до я ца до? И хьуна еш, беш, хьо зуьйш ву иза. Хьо дӀа жима хьан дегӀан лаамашна кхин юха а кхетта, Делан дин тӀехь юхаверзар вацара те, и Ӏалашо йолуш кхобуьйтуш ду хьоьга и марха. Юкъаметтиг муха лело еза, цуьнга иштта дӀадийца деза-кх. ХӀун дуьйцур ду ахь? Иштта вара аьлла, Ӏадвитиш ма яц ахь иза. Вайн тахана массара а, и вара, и дӀаваьлла стаг вара. Ӏадвита везаш ву ша волчохь. ДӀаваьлла стаг вара, вацара иза Аллахьна бен ца хаьа. Хьуна тӀехь цунна диканиг де алар, вониг ма де алар ду. Хьо массо а хенахь цунна лерахь вегаш хилча, цхьа пайда ца беш дуьсур дац цунна цигахь. Мацца бина пайда бийр бу цо. Кхин хӀумма ца хилча, хьайна тӀехь де кхочушдина хир ду ахь. لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا аьлла, хьалхара уммат чу-кх Ӏаш, хьогара Дала бохург деш боцуш болу нах. Аша царна хьехарш хӀунда до, уьш Аллахь Ӏазап дийр болу нах ма бу уьш? Аьлча, قالوا معذرة إلى ربكم. Делан гергахьа, тхайн и бехказло йоккхуш ду тхан шаьш аьлла цо. Ахьа иштта марха кхаьбча мегар ма дац. Иза ду, важа ду, и аьлла Дала, пайхамар и аьлла, аса хьехам лахийта. Ахьа хьоьга ладугӀуш дацахь, цу ладугӀуш верг вуьцу, цуьнга хуьлу.